inut James Hanse lapen ari sangho atum APHLC nangkesengdunji pu alanglitum chesiklo. Lake non 17 December penap atum kesengji pu, lasi ilitum APHLC atum sitame manghudunde deri aphan si chunirilo. Lasi don sami video seri tha. Lapen alanglitum la James Hanse pen chelo ari sangho atum therak chernei pusi neli pudam. Are therak chernei pu alam ke dotang APHLC along nanglitum nangkephelangno dunji aphan, mate BJP atum la APHLC aphan nangpamanghudunji aphan bidi nangklemdunlo. Lasi lake do-an APHLC do-an atum sami lake manghudunri. On 17 ke di, lasi ilitum chelangdet nang. Nanglitum rat aphan lason pamanghu tap nangklemdun apot. La hello James Hanse pu amonit. Alangli si president kachekronglo. Lake alanglitum a-flag lo. Inut James Hanse lapen ari sangho atum APHLC nangkesengdunji pu alanglitum chesiklo. Lake non 17 December penap atum kesengji pu, lasi ilitum APHLC atum sitame manghudunde deri aphan si chunirilo. Lasi don sami video seri tha. Lapen alanglitum la James Hanse pen chelo ari sangho atum therak chernei pusi neli pudam. Are therak chernei pu alam ke dotang APHLC along nanglitum nangkephelangno dunji aphan, mate BJP atum la APHLC aphan nangpamanghudunji aphan bidi nangklemdunlo. Lasi lake do-an APHLC do-an atum sami lake manghudunri. On 17 ke di, lasi ilitum chelangdet nang. Nanglitum rat aphan lason pamanghu tap nangklemdun apot. La hello James Hanse pu amonit. Alangli si president kachekronglo. Lake alanglitum a-flag lo.